Azul fell-awen, azul fell-akent, j'espère que vous allez toutes et tous bien. Ass-agi-nni uɣaleɣ-d ar ɣur-wen s la vidéo d tamaynut, d tamacahut i yumi semmaɣ Tilelli. Taqcict tlul-d ar lḥara, tenwa ad taf lehna, zzin-as-d yeɛdawen, d imawlan-is ay d ssebba. Fkan-tt ur tebɣi ara, bɣan ad s-rẓen afriwen. Ayen akk i tmenna ur tewwiḍ ara, tudert-is tuɣal d iɣilifen. Ayen akk i tmenna ur tewwiḍ ara, tudert-is tuɣal d iɣilifen. D tagi d taḥkayt n wass-a, ssarameɣ ad iliɣ d tafessast ɣef wulawen-nwen. Ihi deg yiwet n twacult n igellilen ideg yezdeɣ urgaz, tameṭṭut akked imawlan, amɣar d temɣart. 7 n yiseggasen n zzwaǧ ur sɛin ara dderya. Tameṭṭut-is isem-is Tafat, ma d argaz isem-is Asalas. Dɣa Tafat akked temɣart-is qqiment akken. Tafat di dqiqa teṭṭerḍeq d imeṭṭawen, ur teẓri amek i s-id-ruḥen. Tamɣart testeqsa-tt d acu i tt-yuɣen. Tenna-yas: "Seg wasmi zewǧeɣ ur friḥeɣ, mmi-m ur yi-iḥmil ara, dderya ur sɛiɣ ara." Tamɣart tenna-yas: "Ala a yelli, ur qeṭṭeɛ ara layas, ṣṣber d aḥbib n Rebbi, am ass-a fell-am ad yali wass." Ihi Tafat tsusem, tuɣal ɣer ccɣel-is. Armi d yiwen wass, Tafat tekker taṣebḥit, tettemɛuqqu, teṣreɛ, dɣa truḥ ɣer ṭṭbib. D awezɣi waya, tegguma ad tamen, lexbar yessefraḥ mačči d kra. Ihi Tafat attan s tadist, ayen akk i teṣber, iferreǧ-d Rebbi fell-as. Dɣa tessaweḍ lexbar i wergaz-is, yefreḥ mačči d kra. Ihi akken ɛeddan 9 n wagguren, Tafat terba-d taqcict, isem-is Tilelli. Tezyen mačči d kra. Ihi tetturebba-d i lɛezz d lḥerma akk d twacult-is. Ɛeddan kra n yiseggasen, Tilelli tuɣal d tilemẓit, tesɛa 15 n yiseggasen di leɛmer-is. Deg useggas-nni ara tesɛeddi akayad n lbak. Ihi baba-s n Tlelli yuɣal-as d tameddit, yebɣa ad as-icemmet ussan-is. Yuɣal-as am tagut imi ara tessaɣ igenni. Yufa-yas-d argaz yesɛa 30 n yiseggasen, ur yezyin, ur ixeddem, yerna icerreḍ i Tlelli ad teḥbes taɣuri-ines. Dɣa Tilelli tugi, tenna i baba-s: "A baba, ur qebbleɣ ara zzwaǧ-agi. A lukan ad gluɣ s terwiḥt-iw, enɣ-iyi ma tebɣiḍ, maca zzwaǧ-agi xaṭi, xaṭi, xaṭi." Baba-s yerfa mačči d kra, iɣaḍ-it lḥal nezzeh, dɣa yenna: "Ad nwali ma d ṛṛay-im ara iɛeddin neɣ d win-iw." Tilelli tenna gar-as d yiman-is: "Wellah ma ǧǧiɣ-awen ad iyi-tesruḥem temẓi-w. Ur ttezwaǧeɣ ara arma yehwa-yi-d, yerna akked win ḥemmleɣ, yerna di leɛmer i bɣiɣ." Ma d baba-s, seg urfan iruḥ yewwet tawwurt, yeffeɣ. Armi d tameddit n wass, ikcem-d baba-s, yenna-yas: "Ad tqebleḍ zzwaǧ-agi neɣ xaṭi?" Tenna-yas: "Xaṭi, yernu ur ttuɣaleɣ ara deg wawal-iw." Yerfed timekḥelt akken ad tt-ineɣ, nettat tekker-d ad terwel. Itbeɛ-itt, tewweḍ ar wefrag n berra, dɣa iserreḥ i terṣaṣt, tḥuza-tt deg uqerruy-is, teɣli. Yemma-s tettru, ma d baba-s isekcem